Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an, pini nelitum dak Diphu rongsopi Rongnihang ahavar si dolo. Dak Rongnihang ahavar jasemet tovar ari kedo, la kulat kedo, lapen la penang an tovar ari keter ke-er dopik, lapen labangso cleanliness drive aputhak ilitum non nangkele jasemet ke la Sertalin asengkan lo, jasemet Karbi Youth Festival 2024 labangso Sertalin asengkan si alanglitum labangso jutang alam mathadamsi dak Karbi Club ahin pen, Riso Nimso pen chenglok, nimarli atum pen chenglok, alanglitum kepangthir asai dengponlo. Lasi alanglitum pen le ethe theni alam arjuponnang. Oh, pu neli along ke ilitum Karbi Anglong modern film along kecheparjandun cheng abangpi lo alangli sitame, alangli ke Bobby Ingtipi. Ilitum kadokave ta chinilo kanghon Killing Chongkret. Karbi ringtone kaselam cheng ke alanglitum alunjir pen lo. Lasi alangli pen le lamthe si arjunang. Aphrangsi sengkan kimi kardom, Happy New Year. Happy New Year. Oh, to ante nanglitum Karbi Club ahin pen pipi lo pini nanglitum labangso kepangthir asai kedeng? Pini nelitum mane 3 days before meeting dolo, lasi pini abang ade chi fix lo je pini ke mane cleanliness program ennang pulo, lasi rong isi, not only rong isi, mane la anuttin arong gaonbura atum an chetonglo, lasi those who are interested, mane arong tin pen ta vangon, mane not only lake kiba whole Karbi Club mati di, lasi Karbi Club mane hoisi mane tovar non ajat no ta ter onglo, lasi sapha nang ajat nang mane at least the Golden Jubilee di. Lasi ili ta contribute dun nang pu jalo, lasi laso mane program kiba lo dengponlo jalo, lasi morning kono 7, around 7:30 to non 11:50 anlo. Non anta klembomlo. Anke ako kedo atum ta dokan punon ajat lo sitame anuttin ta chepater pikpik. Lasi chelangno dak mati di. At least Golden Jubilee ahut an ke di adim aklong sapha ingthirji, asonte ili ta ining chaharongji jo. Ako ihin pen ke mane neli sitame mane kalo, ning aronglo je laso program along mane neli ta jo mane kalo participate dunlo. Thekthedet pusi name arkok thekthedet sita arkok dundunlo he. Lasi. Choro paulo, lasi nelitum Karbi Anglong Live pen kipudun kam kangtung abang lalo. Ilitum not only Sertalin asengkan apharman chot kali, ilitum jasemet bike kevek atum punon, car kevek atum punon, nanglitum sitame car pen nanglitum la plastic abong, chips packet lahaihui nanglitum tovar, please kindly pen nanglitum tovar ajo nanglitum vartap tera, nanglitum dustbin along le varnoi, mate ingram ajo le nanglitum, ingnam ajo le nanglitum varnoi. Athema kepater kepa-er ke itum si responsible. Nangli jongsi chips packet varlo pulote hala mamita varpo, lasonsi ke nangterbom nangterpompong ke non le Sertalin asengkan nanglo. Penap pen ke ladak ke reception dopo, lasi please nanglitum Diphu kedo ariso ejang atum punon, kulat kedo atum punon, nanglitum sitame mena adim, mena kulat along lapen nanglitum tovar along sitame nanglitum mena mena hem tikuga nangtum kepati, kepangthir lapji aphansi choningri ponlo. Lake Sertalin asengkan aphan puchot kailo. Arnivang nanglitum labangso pater pa-er along ke nanglitum labangso jutang rimre dia si keme. Lasi alanglitum aphan, nimarli atum aphan sitame choro paulo, nanglitum lapu-an Karbi Club pen labangso kepangthir asai, labangso kepangthir asai nanglitum dengpon thekpot. Ansose nanglitum aphan sitame Sertalin asengkan Karbi Youth Festival, ansose nanglitum aphan sitame hirjume nangpajirdunlo, lasi choro paulo. Thank you.